Sebab itu dalam Fourth Industrial Revolution, salah satu istilah yang selalu digunakan, yang kadang-kadang orang silap, ialah the big data analytic. Okay? Pernah dengar Big data. Big data ni adalah satu term yang cukup popular dalam Fourth Industrial Revolution yang keempat. Semua orang bincang big data, big data, big data. Now, kita tahu big data ni is a big data. Big data yang dihasilkan, yang di-capture oleh komputer, yang masuk oleh komputer ni, dia hanya berbentuk correlation saja. Bukan berbentuk cause and effect. Bukan causal. Dia hanya menunjukkan pattern. It's very good kalau punya di peringkat kementerian, kita ada big data, kita nampak pattern. Budak budak yang selalu yang tak hadir, kita ada data budak tak hadir, kita dapat masalah disiplin. So jadi kita buat correlation. Maknanya kalau budak tak hadir, possibility ada correlate dengan masalah disiplin. Tetapi itu bukan cause and effect. Could be benda lain berlaku, tetapi ada pattern. Pattern inilah yang kita buat decision making di peringkat kementerian dengan big data tu. Sebab itu big data ni berasal daripada sekolah. Sebab itu bila sekolah online tu dia marah-marah semua tu. Tapi big data is very important dalam Fourth Industrial. Dalam industri-industri, dalam organisasi besar, semua rasakan big data. Now, tuan-tuan dan puan-puan, I want to share with you. Saya tak menafikan big data ni penting untuk policy making dan sebagainya. Even di peringkat sekolah pun perlu ada big data. Sebab big data tu menunjukkan kita pattern sesuatu benda yang berlaku sepanjang. Sebab kita dalam kajian kita, dalam bentuk evidence ini tak boleh berbentuk snapshot. Dia mesti berbentuk pattern yang 5 tahun, 10 tahun, baru kita nampak pattern itu. It's very good big data. Tetapi yang orang lupa, dalam pendidikan, I'm talking about dalam pendidikan no, yang banyak merubah sistem pendidikan kita, perubahan dalam pendidikan kita, meningkatkan kualiti pendidikan kita, is not the big data, it's the small data. Dan small data ini, dia hanya ada di sekolah. Small data ini lebih spesifik, dia hanya ada dalam bilik darjah. Lebih spesifik lagi, small data ini dia hanya boleh di-capture hubungan di antara guru dengan murid. Big data, komputer, dia tidak boleh capture. Kalau saya bercakap dengan anak murid saya, komputer tak boleh capture murid saya marah ke, murid saya menangis ke, murid saya sedih ke, murid saya belum makan ke, murid saya perlukan makanan tambahan ke, murid saya perlukan sarapan pagi ke, murid saya boring ke. Komputer tak boleh capture tu. Sebab big data dia tak capture itu. Big data dia capture benda-benda yang very spesifik yang diperlukan saja. Sebab itu yang banyak merubah sistem pendidikan kita bukan the big data, the small data. Dan the small data ini hanya boleh di-capture oleh cikgu. Yang ini takkan boleh sampai bila-bila tak boleh di-capture oleh komputer, oleh robot dan sebagainya. I don't know, akan datanglah. Sebab sekarang sudah mula ada demarcation line di antara biological dan sebagainya itu dah hilang lah. Akan datang kalau kita pergi panggung, bukan 3D saja yang kita nampak. Peluru tu, dia dengan bau-bau akan keluar nanti. Sekarang sudah ada teknologi, dia boleh trigger bau pula. Kalau kita dalam tandas, bau tandas akan keluar. Gitu. Tetapi yang saya nak kaitkan dengan tuan-tuan dan puan-puan, small data is powerful and is important, is a big data. Sebab itu peranan guru-guru dalam menentukan small data ini amat penting. Tetapi saya perhatikan kita selalu mengabaikan the small data. Sedangkan perubahan itu berlaku di bilik darjah berdasarkan small data. Hari-hari kita berhadapan dengan anak murid kita, bagaimana kita capture anak murid kita punya psychological differences. Bagaimana kita banyak benda-benda yang tidak boleh di-capture oleh komputer, tetapi kita sebagai human, sebagai manusia, sebagai guru yang boleh capture benda ni. Sebab itu kita very responsive kepada perubahan itu. Sebab itu kalau umpamanya kaedah mengajar kita, selepas kita capture all the small data ini, kita punya kaedah tidak berubah, this means kita is good is robot lah.
That's my point. Maknanya kalau kita dah capture all the small data ni, dan kita tahu the small data is very important untuk perubahan dari segi pengajaran, tetapi kita tidak merubah kita punya kaedah pengajaran kita, the pedagogical kita, that's problem pada kita. So, that's my message. Always think about the small data. Even though kita berada dalam fourth industrial revolution, small data ni penting. Nah, itu the first.